Hai, assalamualaikum, apa kabar hari ini? Temenin aku yuk unboxing miniatur aku. Ini ada gelas miniatur yang aku beli dari toko orange dari Cina. Ini ada piring, ini tuh seperti cangkir keramik gitu. Cangkirnya ada 4, piring makannya 4 biji, dan piring gelasnya juga 4. Ada teko kecil 3 dan gede 1. Ini jikom juga bisa untuk masak. Ada mangkok untuk mie ramen gitu ya. Dan ini ada wajan kecil imut banget, bisa untuk masak-masak, goreng tahu dan tempe. Ini ada mangkok kecil, dan ini dia miniatur semua yang aku beli hari ini. Ini kita coba buat bikin masak goreng bawang merah. Total belanjaan aku habis 200.000 untuk dapur miniatur aku kali ini. Menurut kalian kayak gimana? Murah apa mahal? Bye bye. Makasih ya sudah selalu nonton video aku. Besok kita bikin makanan apa lagi ya lewat di dapur miniatur ini.